Cada bèstia ha son vici. Moi, pobret, ja me prise, perfectament. Me calmo un paqueto per nasicar tota la setmana. I un gran placer. Vull far regolar. E che conto te memo. Cantino pauro menino sortizza tabatiero dell'appoggio falso del cotillù, la sciuinesso dal giundawei se pago in safiolo. Que se caco espui de gordite, de se enfarnicar ai maicelos e de se pinta las unglos per anar xucar de salupario i d'aperitiva a mino paio. Io m'estimi millor prisa. E tant pis per aquelli che son pas contents. Ja pas qu'un malheur. Canta bella passiu. E che le beson de prisa busten a la Pebrino, arriscat de vostra casa, se venets a mancar de marchandiso. Figurapos, paurots, que d'empello una setmana a min Josebos, sense enravitallaments. La situació, elle est critique, como dicen dins les journals. E perdes el mercat, l'autejuna que lo gargamelo de Jacutí, oblidat de me crumpar amb un paquetó a la fierro de crocofamos. Ja havia deixat una bona jornada que havia l'enat sans combustible. Em vau trobar la Virginie, un autopratico del mar de cafè, e demandi de me securi. Quino guignasso, la Virginie venia de s'enfornar le dernier gramo di l'epifarri. L'enat començava de me picotejar. Le dicemos una cobengueta insuportable. L'enat me fazia de gratills como si de piuses i havien dansat la samba. Passava tu muntant-me le fricciona, le jacuti se trufavo de llù. Questa i mette de pebre, me diceva, que te farà le memo fet. Polissó, vai. Le trasiamos una cosa que è un veritable suplici. Vos audis, je vous le dis, vous n'irez pas le répéter, ensagerì di mettere de grano de carotte. Pauvre monde. Mangiari m'estufar. E la prugerie, elle était pas du tout calmée. A la vez, tant pis, i metterii de farina de mostardo. Perfectament, de sa con han fet de castaplame. Diu, si no m'ha sentit jo, que ja ni pla que n'anavi crema. Pendent trejun, sense arrestar, estornidar i a mesclar l'acuso. Ha come costat 546 francs de vitros. La deflagració de curander, pobre món. Pendent aquell trejun, l'envejo de prisa m'havia passat. Més a pell. Quan tornem a atrapar, era el pilli que davant. Quin martiri, pobre. T'haurò metit aquí. D'emporto què? Dic le nas per me calmar que lo raso. Ara ve tant pi, me'n vau trobar la Virginie, la Vivalito. I dic, escolta, Virginie, jo t'en supli, pobre. Regardo pla, al fond de la tupino. Regarde bien, pobre. Rasclo pla le fun, grato pla le detin. Se me trovo solamente un peso de tabac, me salvo la vida. C'est comme perlotte, j'ai déjà frotté tout l'an dedans du potel, regarde-le juste comme un miracle. C'est possible ou pas. C'est un malheureux, écoute, Eugénie, preste-moi les potes. Que je puisse le flairer de temps en temps. Reste que l'autube la voix comme calmera l'inflammation. Mais que, Eugénie, écoute, pauvre, ne podais pas refuser quel service, tu ne peux pas me le refuser. Se me le presto il tupi. Te farei sei parel de bases pel tiu home. Ahora ves a dices a tal, me escritor, regardo pla de pa y le cupa. Pobre monde, je me prends le pot du tabac. Era pura, pues que contento. Diu, m'estalli, a me gustan silos usinos, je nasal desus, pla espandita, n'emprenyo mai camino palos, quino felicitat, pauri mai nace. Malheurosament, al cap de mi ajuro, tot l'auto del tabac era partito. Just en aquel moment que m'arribo a la Marionil, un altro fanatizzato della tabacchiero, me tombo después como l'agrello. Sabes pas que m'arribo, ma povero Catino? Ja que te jungue su sant tabac, n'en podi pai mai, sabi pas que de venir. La Eugénie m'ha dit que t'havia prestat le pot. L'això me le flaira un pau i je t'en suplie a dos genoux. Sabi so qui de suplir, vai. E se jo me place, pauroto, me arribo strozzare. Tu le feran y la foutu lo camp. Bon Dieu, que me dices aquí? Alors me suis perdido. Oh, me resto pas mai tambouri. Catino, toi que tu es une amie, qu'on a été à l'école ensemble, que tu es brave, je t'en supplie, ma perlotte, m'abandonnes pas et dis-le mal. E che vuoi che faccia per te? Tenni le memo pastis, tutto i dos, e nani. Tu almeno has avuto la santo de prendere un po' de fumet. E come dices, me sa come costò caro, si es para el de bases per la Eugénie. A la vez, la Marionine,
se meta du ginur, suppliento e desesperado. Escuto, Catino, te voy a ir la mitad, me la hizo me flairat un nas.